Biz şimdi Taraqtaşta bulunamız. Köyniñ manzarası ve bu yerde bir abide taşı tura, Seit oğlu Seydamet ve onıñ arqadaşlarına bağışlanıp qoyulğan taş. Bütün malümatlarnı siz internette tapa bilesiñiz, bu facia aqqında, adaletsizlik aqqında. Ve bu yerde, sayılı dostlar, Hayat ansambli kene de toplandı, kene de bu Seit oğlu Seydamet halq türküsini icra etmek içün. Selâm aleykum, ürmetli ustalar! Rustem efendi, yırlasañız, arqadaşlarnen beraber. Alla qolay ketirsin. Buyurın. Menim adım, ah, aman, aman, Seit oğlu da Seydamet. Köyge barsañ, aman, Eşke dosta selâm et. Köyge barsañ, aman, Eşke dosta selâm et. Taraqtaşlı, ah, aman, aman, Soqağından keçmedim. Töbeler olsun, aman, men papaznı körmedim. Töbeler olsun, aman, men papaznı körmedim. Ateş tüşti, ah, aman, aman, Taraqtaşnıñ başına. Qurban olayım, aman, toprağına, taşına. Qurban olayım, aman, toprağına, taşına. Yeşillendi, ah, aman, aman, Taraqtaşnıñ diregi. Çatalandı, aman, Seydametniñ yüregi. Çatalandı, aman, Seydametniñ yüregi. Artından da bir bağlaması olsun, ustalar. Ablâz ağa, şenlikni qoşsayçı. Qara deñiz yalısında tatarlarıñ vetanı bar. Qara deñiz. Bizim taraf, bizim taraf. Salqın suvlar, çeşmeler bar. Bizim taraf, bizim taraf. Ayda! Maşallah, alğışlar, çoq-çoq sağ oluñız. Yaşasın tarihımız, halqımız, sayğılı dostlar. Toydan soñ bunıñ ile bite. Eyiliklerde körüşmek üzre. Taraqtaşlarğa selâm, Seydali ağa. Sağ oluñız, qapılarnı açqanıñız içün.